Jadi di ho anggia Nyonya Galingging, tarlumobi di ho pandita nami, tanda ho do au na marvideo call sian motor tu ho. Au ma i. Sintuami boru aha do i, ndang huboto ate. Molo Ambar Halim memang na dauan tu bagas on. Alai anggo lagu boti pinggir dalan do i ate. I ma. Jadi ndang pola godang-godang hatangku, tarlumobi tu ho anggia inang boru Tompul. Tu lam sehat ma ho ate. Alana on do ipaima ho. Asa mangoli ma on nian anakku hasian i nimmu kan. Jadi nga mangoli, nga ialap imana boru ni raja i. Sai tu lam tu sehat nama ho ate. Jadi ndang pola ganjang hudokkon hatangku. Songon hata ni natua-tua nama dokkon, pitu bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Sai tubu ma di hamu anak na malo mansari dohot boru na boi pangalu-aluan. I ma sian au, mauliate. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma jala gabe. Ala amang kedua lagi martugas sekretaris ma na pabotohon sian punguanta Toga Raja Sitompul. Umbahen i mauliate ma di Debata tu kakak, marlas ni roha hita sahali on na paborhathon ianakhonta laho manjalo pasu-pasu rap dohot parumaenta. Umbahen i selamat dan berbahagia untuk anak kami dan parumaen. Tung mansai godang nangkin angka hata pasu, sudena i angka tangiang marhite-hite situan na torop asa anggiat ditangihon, dipasaut Amanta Debata. Jadi alana on sian punguan. Hamu parkatring pe ian hamu jolo. Anggaran rumah tangga na tasepakati, jelas do i jala sada do hita. Asa boi mangkatai. Alana sian anak ni punguan ma na sohot sadari on, ba tumpak ma dipasahat. Otik so sadia, dos ni rohanta do i, songon hata situa-tua na mandok, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe dipasahat sian anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguanta, i ma na dipasada ni rohanta, sai anggiat ma Debata na manambai pasu-pasuna. Songon i ma hurasa hata na mewakili sian pengurus, asa ditambai tulang ma jala manimpuli sian punguanta. Mauliate. Ompu si Rafael. Sada ma hita. Parjolo sahali tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala asi dohot olo ni rohana di ari na uli, ari na denggan sadari on. I ma na manjalo pasu-pasu parbagason berenami dohot borunami sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Dison ro do hami sian tonga-tonga ni punguanta Raja Toga Sitompul boru bere sektor 20 Simalingkar na patuduhon na dohot do hami marlas ni roha. Jadi di ho ompung ni si Esekiel boru, ala godang donganta na karejo, jadi tung songon on pe haroro ni punguanta, las ma roham ate ompung ate. Jadi kepada bere kami, boru kami, pengantin yang berbahagia. Ini kumpulan kawan mama di Simalingkar yang kami bertemu sekali sebulan untuk mengadakan partangiangan. Jadi dari kami, Punguan Sitompul Boru Bere Simalingkar mengucapkan selamat berbahagialah kepada kalian bere boru. Kami tahu kalian adalah hamba Tuhan. Jadi kalau sudah hamba Tuhan, nggak perlu lagi kami khotbah. Karena sudah memang pekerjaan kalian melayani. Doa kami supaya keluarga yang baru ini menjadi keluarga yang contoh, tiruan di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah keluarga, terlebih di hadapan Tuhan. Sudah lebih tahu kalian bagaimana supaya menjadi keluarga yang dikehendaki Tuhan. Itulah kuncinya. Jadi supaya mama ini panjang umur, sehat-sehat. Jadi tolong bere kami, boru kami, kalian selalu berkomunikasi karena kalian jauh di Toba, di Laguboti satu, di Petopoan satu. Jadi doa kami, songon na didokkon ni halak Batak, tubuan laklak, tubuan singkoru ma hamu di dolok ni Purbatua, toho di rondang ni bulan. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu na donganmuna ma i saur matua, huhut ma diramoti. I ma tutu. Pinantikhon hujur ma tu tonga ni tapian. Manang na tu dia berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Ai ma sitambatua ma parlinggoman mandengke na mokmok. Debata do silehon tua, horas ma hamu di par. I ma tutu. Ompung, na piga-piga ari on hurang sehat do. Jelas do ipaboa sekretaris. Alai mauliate ma di Tuhan, boi do jongjong ho nuaeng mangadopi ulaon on, berarti nga sehat be ho. Alani lam tu sehatna ma ho. Nga dua berenami marhasohotan, bere boru dohot bere baoa. Tinggal dua nai nama bere si kembar. Jadi martangiang hami, dilehon ma di ho hahipason dohot ganjang ni umur. Asa dohonon ma tu ho boru, andor hatiti ma togutogu ni lombu, andor hadungka ma togutogu ni horbo. Nangnang ma ho saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na mar. I ma tutu. Di hupasahat hami annon songon tumpak sian punguan dohot sian pribadi, unang bereng nilaina da, ompung da. Jadi sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Pasahat hami ma annon tumpak tu hamu, sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean. Jala. I ma tutu. Gondang na hombar tusi. Gabe, gabe. Iyo, guru. Batu na hinarihiran do parbatasan anggo di utara. Sude do tahe pangisina da, tung sude na ringgas marusaha do. Huta Sibulan-bulan do parbatasan anggo di toruan da. Tongtong do tahe marbuhal-buhal do anggo hasil ni parhamijoran da. Oh, luat tahe na uli, sai tu ho tongtong do laho rohangki, taroha tubuanku, naeng di ho ma nian marujung ngolungki. Oh, luat tahe na uli, sai tu ho tongtong do laho rohangki, taroha tubuanku, naeng di ho ma nian marujung ngolungki. Oh. Sengko, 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 pahae do tahe mula ni sengko da. Tumba, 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 pahae do tahe mula ni tumba da. Iyo, iyo, iyo. Jadi di hamuna, ibotonami dohot sude keluarga, Nyonya Galingging boru Sitompul. Dison ro do hami sian tonga-tonga ni STM-ta, STM Sahata Saoloan. Alana sisada las ni roha do hita molo adong angka na masa di tonga-tonga ni punguanta STM Sahata Saoloan. Dohot on partingkian on dipasahat hami ma tu amang penasehat, hamu ma na pasahathon hatanta sian tonga-tonga ni STM Sahata Saoloan. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita, di anaknami dohot parumaennami. Songon i nang di halak inang boru Sitompul. Kamilah kawan sekampung daripada bapak almarhum dan mama. Inilah kami. Dan kami berharap sudah ada anak dari STM yang jadi pendeta. Permintaan kami kepada amang, anak kami juga. Sisada anak do hami, sisada parumaen di tonga-tonga ni STM Sahata Saoloan. Di bona taon ni STM, pos rohanami, ingkon ianakhonnami ma haduan martugas jo, asa tarida anak ni punguan i. Las rohanami. Mauliate ma di halak amang, songon i di halak inang pendeta. Inilah kami. Jadi anggiat ma tutu ianakhon dohot parumaennami sada parhalado pangula ni huria, dipasupasu Tuhan di pardongansaripeon. Jala dohonon ma tutu songon nidok ni situatua. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma halak inang pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Songon i ma nang di anak dohot parumaennami, dipatikkon hujur na tu tonga ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Songon i ma hata sipasahatonnami. Saotik nai nama di hamu na dua. Tona ni penasehat nangkiningan hita partamiangan pertama annon di bulan 2. Atur ma tingki, Mamang, ai pangido da, penasehat na mangido on. Bona taon hita, ingkon damang ma na gabe pasahathon hata ni Debata di hita partangianganta. Olo, manang halak inang pe, dos roha ma hamu, manang jongjong pe hamu na dua annon disi, nga las rohanami disi, ate. Jadi di hamu na dua, tarlumobi ma di parumaennami, ate. Ai sada siparumaen do hita. Di hamu parumaen, ia tusi do baca Batak kan? Ia. Jadi songon on do sian hami dongan sahuta ni simatuamuna ma hami son. Sidohononku inang songon on do. Bereng ma simatuamu on kan, i ma kondisina. Jala ndang sitodo turpuk silomo ni roha, kan? Pos do rohangku tu ho inang parumaen. Denggan do uli bohi, alai umdengganan ma denggan pangalaho, ito da. Songon i ma da parumaen da. Pos do rohanami di hamu. Jangan kecewakan kami semua yang hadir pada saat ini. Di hamu parmusiknami. Gabe, Amang. Naeng pasahat tumpak ma hami, Amang. Boha, aha ma baenonmu, Amang? Siboru Toba i ma coba ate. Gabe, gabe. Goyang kita, goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Siboru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Siboru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang melenggang-lenggang, teramat indah sayang di tengah tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Siboru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Tari sambola goyang ni boru Toba, morantu pudi tahe na pangeolna. Ala hisaro anggo langka ni patna, marinjak-injak songon na marsela. Dungkal ni do gonting ni inang bao, ai tung tanda do nasida boru Karo. Halak tunggane pe dohot do mangurdo, las so diingot taona na dison. Yo. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Siboru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Yo. Ambil inang, ambil inang, ambil inang. Kasihkan ke. Mauliate ma, jadi nunga dibuat parumaen nami be. Di hamu boru nami pature hamu ma on. Di hamu boru pature hamu ma on.